Hoy vivimos en un mundo lleno de odio y de rencor, de familias desintegradas, de hogares destruidos. La guerra y la muerte reinan en muchos países. Niños y jóvenes son presa fácil del vicio y la pornografía, es decir, de la visión de otros hombres. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a tu reino, hágase tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Señor, pequeño. Novena estación, Jesús cae en la tercera vez. Te alabamos, Dios, y te agradecemos por tu salud y bendita muerte. Sálvame, oh Dios, porque las aguas me llegan hasta tu cuello. Me hundo en el cielo del abismo, sin poder hacer pie. He llegado hasta el fondo de las aguas y las olas me llegan. Me amé. Reflexión. Señor, no dejes que la corriente del mar me arrastre, porque este mundo se hunde en el caos. Señor, mi alma se ha enfriado y necesito de tu calor. Tú eres mi única esperanza. Haz que tu martirio no sea vano. Sálvame de mis pecados. Sácame del fango y límpiame para que no sea la luz de los que están en la oscuridad. Haz que conozca tu amor los que no te aman. Que empiecen a conocerte los que no te ignoran. Que te pidan perdón los que te ofenden. Una sola palabra tuya, Señor, bastará para sanarme. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, y llena de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendita es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, tú eres el Padre de Dios. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Como era principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Señor, pequeño. Ten piedad de nosotros. Décima estación. Jesús es despojado de sus vestiduras. Te adoramos, Cristo, y te bendecimos. Santa Cruz de Dios, el mundo de mi pecado. Por eso se dijeron: no la rompamos, sino echemos a suerte. A ver a quién le toca, para que se cumpliera la escritura. Se han repartido mis vestidos, han echado a suerte mi túnica, y esto es lo que hicieron los soldados. Reflexión. Señor Jesús, yo he sido igual a aquellos soldados, que entre burlas e insultos te quitaron la túnica, la misma que con tanto amor de tu Madre Santísima. Yo he despojado de sus vestiduras a aquellos a quienes he criticado e insultado, y peor todavía, a quienes he calumniado. Al igual que tú, te despojaste de sus vestiduras, ayúdame a mí a despojarme de todo lo que me ataca en este mundo, para que poco a poco muera en mí el hombre viejo y nazca el hombre nuevo, que gozará de tu presencia. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria al Padre, al Hijo.
Jesús clavado en la cruz. Te alabamos a Cristo, quien es el Hijo, Santo Hijo de Cristo, San Juan. Llegados al lugar de mi alcalde, le crucificaron ahí a él y a los malhechores, uno a la derecha y otro a la izquierda. Reflexión: esas palabras que dijiste en la cruz también son para mi Señor. Muchas veces me he entendido en la necesidad de mi egoísmo. Te he ofendido sin darme cuenta de la gran ofensa que hago contra ti, al despreciar tu amor. Señor, te suplico que no dejes que yo te abandone, mucho menos clavarte en la cruz como lo hicieron mis padres. Me arrepiento de todo cuando he hecho para fallar, porque reconozco que cuando vengo a un hermano mío, a ti te ofendo. Y cuando peco contra un hermano, estoy pecando contra ti y te estoy clavando en la cruz. Mírame con ojos de misericordia, Señor, porque soy pecador. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Gracias, Señor, por la cada día. Para los judíos, han dejado que existieran las grandes.
Gracias.